Belakena hambai chini media person no tini borong ni jora sengno rimani bagai seng tabuk paisok pajak Bharat Chaudhary BC kelai uchin mo Simla constituency na andaro Bharat Chaudhary BC kami ni mungkai Mongol Sodar kami belakai khadumani tok belakai baka khamlai mani tok ga haise Hanai Shonibar chini dara Sosen Debarma chungno yakar kelangka osang chana yakar kelangka bo accident ngai thiu hini to salai tonglayo haipano chung tabu phano wansulai tongo bo ki accident na accident ma pore mungsase dengkha chung bo kam ka chaime ko hospital bini langma chokha ngai ta postmortem rok ni report do sokpaya ko chung tini oro white yet ningai chini oro BC ni president chini white yet BC ni president chungno sar ka dara chini kami omtemti ngai tongkha dara sasen ni langma cholangkha ngai chung kisisa khadumani bagai chung hamjangma bagai chini dara sasen no chung tini bono bini nukhungo phaileka bin nukhungo phai chung bono chikon chaya chubachu yafar klangna phayo chini simna all simna white yet ningai chung phaileka bubagrani dagi mumbai bubagrani hamjangma pirna hinoi chini simna am chayo chung tini phale jawo engkai chung tipra sarok ni birman to kagyakho haipano kagnai hini chung bubagrani yaktino bubagrani ashirwad baino te chini jot to tipra mothani hamjangma bai thanjani phan baino जोंगो बिरमान रok kaglai hinei जोंगो dukho kosto rong theke mukti manana hinei जों खाखायो amoni bagai जों sikla rok जों YTF rok palkai thanjakai onukungno bahai kai chubasu riman hinei जों tini naina hin phaleka iko oro cherai khorom ni tongo boro pori tongjawo bini baba kosto khai kamla rok khai aing kosto khai rozgar khai rok bongno pori tongjaman takbin baba bukri kha amoni bagai जों wansuk lainai जों YTF rok tei TTADC hapang theke bahai kai borno kaham ka porri lai langman जों aborok wansuk lainai engkai oro thuinai ni bihik botongo busarok tongo tei thuinai ni bota botongo tabuk bini kepala joto sengcar sengcar ni family ni bazar ekdom hilik ma engjak engkai जों bonainai odarani hilik ma pojano bahai kai जों teke je halangri deman जों joto YTF rok mili जों abo bonai lainai engkai tei kami amchani joto lukorok no bo ani hamjama yapore ang kaisa request khai klangna musungo onukungno borok joto no pal khai tei du lainang thum nijini nok ni kami ni amchani borok hinei chinti prasa hinei angkai ang chikon sa tabuk chini YTF ni जों kisa kapan thum laijawi tubi phaimani chini subasu obo ang yapare na musungo bini nukhungni borok no bai nang obo kisisa chini thajana kai ang baino sengna musungo chini TTADC hapang ba chini tebo kuchuk saka tongnai chini borom gonang leader songno tei chini bubagrana kunu kisa se kok kasana re musung kisa kok kasana thum kisa baini yang camera chaki gana phari bai nengtam kok kasana musung kasa de chini bubagrana bano chini TTADC hapang no phano ang sana makai an bagai kep kere an gu sarang ram gu porina ne an ta sim thanang ja an gu ta khorok ja tong an gu ta bang han yok keri ja bu tam khanya na ne an sim thanang ni tau tong ta bu an jo to ta khu ta bu khong no an suban an bagai ang nai bu ta bu su ga ja ya ta khu bu nai yo ni himba no bu nai ma ya jo to no ni ji han yok keri Taktam kok kasana kasa de bai tei ani pore rina kunu ବ୍ୟବস্থা করই ang tam ka pore na ne sarang nong thane abo nayo ang kunu suga daya ani kunu bokore mung saba na bobishe to kunu phanang phalai bo pore rina করই jaga kaise phalai bo pore rina করই ani jaga bo করই mal mata bo করই ang tam ka pore rina ne an butane ba taino bai je khorok chano mal mata phalai nani hin bo bo hanok করই an ta khu gu chong ba taino করই bo ke ba no na mi ang joton thane nang suba su san darak kisisa kok rok kesana de dong kisa kok rok kesana man
jaham kai kok kisa puja jadi हामबाय आं खायद बटा जों दाखुफ्राम दंथानि दाखुनै आंनि yakse yaga yakomni an kipalanka ang tabu sajung tonada sewa ani সম্পদ ফালাইবা কোনো খাইনানি মতয়া তে আনি বুফায়নি বুসারাव मांनि दंगा जावो आनि दंगो गोथाम माने दंगो गनै माइबो असंजानो आनो उचरां थानाय सनिमानि दिनि सालब याकारै लांथागा गब बिसदा आं अ चिरायनो बाहायगा जों दाखुफ्राम दंथानि दाखुनै आनि yakse yaga yakomni an kipalanka ang tabu sajung tonada sewa ani সম্পদ ফালাইবা কোনো খাইনানি মতয়া তে আনি বুফায়নি বুসারাव मांनि दंगा जावो आनि दंगो गोथाम माने दंगो गनै माइबो असंजानो आनो उचरां थानाय सनिमानि दिनि सालब याकारै लांथागा गब बिसदा आं अ चिरायनो बाहायगे नायमानाय ani chana ten nang se obak gitu berlajak amna bubagra no ang kesal mengkolayo bubagra buma hade nahar namu sumbo anu nahar rong asuna Sawan bagan kita tomano se kamera kaji rong sama kade ani sana musa desa kaya ani ani obogoti jaga kiklan thaga ang tabu tuya ele jana bo ani tahu kebai ya isi kebai ang tadi musai mali asai mali ang ahnya kelai togo azaro sano kiri kelaka ang boti goti khai ang odi bono pa khai ni ani busa butero joto hal hal san mama musa goti ano khai mali ya phada thong ni dong song lang tahu bukurong lang còn dâu ham của nó bố bị sốt thì bồn đồ lái cho nó